Dong salpui huida masugu-suguan na asing tuat sian banua gijang na maghuaso godang kabitiyu matanoi di bain hasangapona kogo maswarana manjau-jauhon nung ngapesan babel na balgai gabe ingana niyak kasibulis jala hurungan ni nasa todin na hudar jala hugu-huguan ni nasa pidong na kosam aka hagigian ay nau minum dosa luhut bangso sian angguk pangarimasan na sian pagmainanon na jala dongan na magmainanan do aka raja na di tanoon naung gabe mamora do aka pagtiga-tiga ni tanoon gabinahin ni hagogo ni hagiduhon na dongi hubege maswara na asing sian banua gijang na madok lau mahamuale bangsoku ruak siani asa unang pagtohap hamu diaka dosa da unang dohot hamu majalo di hapog suhon nai ay nunga sahat go di banua gijang aka dosana dunga magningat debata diaka hajahaton na baloson hamu tu ibana songon naung binahin nai silopit ma bain hamu maguru tuaka ulaona silopit dua matahuhon hamu di ibana tu panginuman na nasinahon nai manang sadia hasanga pondohot pagadobuson na niaiton na tu dirina na saigodang hapog suhon dohot aksa ni roha malehon hamu tu ibana adidok ibana ro di bagasan rohana na hudol doau mangarajai dang na mabaluau na sotupai dauku asak ni roha di bahini di bagasan na sadari masonggop tu ibana kapog suhon hamatian dohot adung dohot harabaron tungi tutungon ma ibana tu api ay nagogo do tuan debata na manguhup ibana aka raja na ditanoon aka dongan na magmainanan jala magadopus ima mananangisi jala mangandung ibana dinaidaw na sida timus ni panutungan nai na madaw-daw naman na sida jongjong di bain biak na sida mida pagdiyahapan nai iyahata na sida na magjea doho huta na balga babel na tugui ay di bagasan na sajom do lalu uhum na tuho tangis ma aka pagtiga-tiga ni tanoon aka nong maksak ni daibana ala swadong be na manuhog buniaga na sida ima aka buniaga sere dohot perak mataitan mutiha haid na botar hasuba sukta abi nagara dohot nasa na khusus ho diragam-ragam ni ula-ula na sian gading sian hau naga sian haksa bosi dohot batu marmar akom di ulu mamis dohot miak na khusus pamupuri dohot miak dohot hamijon anggur miak itak eme horbo biru-biru hoda hureta hatoban ro di hosa ni jolma dunga musa sian ho pagbue ni hau nahi nasolohon ni roham nunga mago sian ho nasa nauli jala na tiur berengon nasotuba be cupang akai akan namak tiga-tiga onsi songoni akan naung gabe mamora binahen nai jongjong madaw-daw di bain biak na sida mida pagniahapan na tumatangis jala manganggui na sida ma namagjea doho huta na balga namarabiton abit na botar dohot nagara dohot hasuba na nilapisan dohot sere nang mataitan ro di mutiha adi bagasan sajom do gabe sudah hamorao nasongoni na jongjong madaw-daw masal luhut juara mudi dohot akan namak parau makogis topi laut dohot anak parau rodis salut na maulaun di laut jadi majau-jau mana sida magdida timus ni pamurunan na indama dia na tu dos tu hata na balgai gabe dipirpihon na sida ma ogbuk tu ulu na sida jala majau mana sida huhut tu matangis jala mangangguhi akanin namagjea do ho huta na balgai pinai nido
kabe mamora sa luhut na magparau di laut maghite sian hamorau na di bagasan sa jomdo di panep-nep. Halason mai ale banua gicang dohot hamu akan abadia rodi aka apostel nang panurigang ay nunga diluluhon debata hamu tu ibana jadi dihidat sada sugu-sugun na gugu masada hau na salosung na bulun di dabu mai tu laut hut marido songoni sahali mandanguhon polokonon ma buta babel nabalgai kabedang jupang be nasotupa be takdeki di bagasako sowaga niaka pagasapi dohot si pagende dohot pak tulida dohot pak sagune dang jupang be di bagasako nanggo sada ragam ni siulah hapadean cala dang be tak bege di bagasako pak kuling di patuda nasotupa be maksirodang di bagasako nanggo palito sada dang tagamun tak bege be di bagasako sowaga ni panguli dohot oroan ay naung digajai akapak tiga-tiga mudo tanoon cala makite-hite hada tuanmu jala makite-hite hada tuanmu do kabililu akabangso na jupang do di bagasan hutai mudag ni akapanurigang do akanabadia go di mudag di saluhut naung taksiak di tanoon.